Hello my dear friends. Today I would like to share a very nice proverb with you. The proverb is, fools rush in where angels fear to tread. මේ proverb එකේ අදහස දෙවියන් පය ගහන්න බය තැන් වලට අඥාන නැත්තම් මෝඩ මිනිස්සු ගිහිල්ලා පිනුම් ගහනවලු. Foolish people jump into dangerous situations while wise people are very careful and avoid them. මෙන්න මේකයි මේ proverb එකේ තේරුම. ඉතින් අපිට පේනවා අපි ජීවත් වෙනකොට මේ සමාජයේ බුද්ධිමතුන් කරන්න බය දේවල් ඒගොල්ලෝ දන්නවා මේක කිරීමෙන් අමාරු වැටෙනවා කියලා. නමුත් බුද්ධියෙන් අඩු අඥාන මිනිස්සු මේ තැන්වලට ගිහිල්ලා ඒගොල්ලෝ ලොකු කරදර වලට අමාරු වලට පැටලෙනවා. So can you remember this proverb? Fools rush in where angels fear to tread. See you again. Goodbye.